Loron di'ak ba haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora ne'ebé akompaña hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP. Hamutuk fila fali ho ha'u, Câncio Ximenes, iha programa entrevista eskluziva. Iha edisaun ohin, ba loron ida ohin nian, ita sei ko'alia kona-ba preparasaun Igreja Timor-Leste ba vizita pastorál Papa Francisco nian iha Timor-Leste. Tuir planu, vizita pastorál ne'e sei realiza iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru, tinan 2024. Atu hatene asuntu ne'e kle'an liután, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Farol Dili, vise-koordenadór ba vizita Papa husi Igreja, Padre Guilhermino da Silva. Benvindu no loron di'ak ba amu. Loron di'ak. Hanesan vise-koordenadór ba vizita Papa husi Igreja, ita hatene katak Igreja Timor-Leste oras ne'e daudaun halo preparasaun ne'e manas hela ba vizita pastorál husi Papa Francisco nian. Amu bele esplika uitoan kona-ba preparasaun ba simu Papa ne'e to'o agora oinsá? Di'ak, obrigadu. Husi parte Igreja nian, momentu ne'e halo ona preparasaun ba vizita ida-ne'e, tantu iha materiál no espirituál. Materiál sira signifika iha sasán balu ne'ebé liturjia nian, hanesan meza altár, ambaun, kadeira sira ba selebrante sira no konselebrante sira, ba bispu sira no kardeál sira, ne'e oras ne'e halo hela ona prosesu nia laran. Agora, ba preparasaun espirituál nian, prepara hotu ona orasaun, sarani sira komesa reza ona iha parókia sira tomak iha Timor laran, hafoin iha mós livru formasaun ba sarani sira nian kona-ba vizita Santu Padre nian ida-ne'e ba povu sira iha Timor laran tomak. Hirak ne'e halo hotu ona, livru sira-ne'e hotu distribui hotu ona ba parókia sira iha Timor laran, no mós ba eskola sira hotu iha Timor laran. Dioseze tolu ne'e hetan hotu ona livru ne'e, i distribui hotu ona ba iha parókia, no mós ba ona iha eskola sira. Hafoin livru ne'e to'o hotu iha ne'ebá, ekipa dioseze nian, ne'ebé xefia husi Vigáriu Jerál Dioseze na'in, dioseze tolu nian, sei ba fó fali formasaun ida atu oinsá matéria ne'ebé sira prepara tiha ne'e, sarani sira bele komprende no bele hatene. Durante estadia Papa Francisco nian iha ne'e, halo vizita pastorál, pelumenus atividade iha loron tolu ne'e, Papa sei halo vizita iha ne'ebé, no sei halo saida? Di'ak. Papa to'o iha Timor, tun iha aeroportu, sei ba kedas iha nunsiatura, depois deskansa uitoan, loraik ba iha Palásiu Prezidente, iha enkontru iha ne'ebá, hafoin fila fali mai iha nunsiatura no deskansa. Hafoin loron tuir fali, dia 10, Papa sei halo enkontru ho bispus, padre sira, madre sira, seminarista sira, katekista sira, ne'ebé sei hala'o mós iha Katedrál Dili. Iha Katedrál Dili. Hafoin ida-ne'e, Papa loraik mak ba misa iha Tasi Tolu. Tasi Tolu. Misa iha Tasi Tolu. Oinsá ho Papa ninia ajenda atu halo sorumutu joven, reprezentante juventude iha Timor? Iha loron ba dala tolu Papa sei halo enkontru ho joven sira iha CCD, iha númeru 3000 mak sei partisipa iha enkontru hamutuk ho Papa ne'e iha CCD. Númeru 3000 ne'e, tanba kestaun fatin, Entaun, 1000 mak hela iha CCD nia laran, edifísiu nia laran, no 2000 seluk ne'e hela de'it iha li'ur, sira bele akompaña, bele rona direta Papa nia lian, maibé bele akompaña figura ne'e iha ekran sira. Preparasaun ida ne'ebé la'o hahú husi fulan Fevereiru to'o mai agora. Ohin amu mensiona katak Papa sei mai hela iha nunsiatura iha Motael. Sin. So, ita haree ba Papa ninia kondisaun, tanba nia idade liu ona. Oinsá preparasaun fatin núnsiu para bele fasilita Papa iha durante deskansa iha ne'ebá? Iha nunsiatura la iha buat ida ne'ebé espesiál liu atu prepara tanba kondisaun ne'ebá prontu tiha ona atu Papa bele hela iha ne'ebá. Tanba ne'e la iha buat espesiál ida ne'ebé bele prepara liu. Maibé buat ne'ebé importante maka elevatór ne'e de'it, i ne'e mós buat ne'ebé nunsiatura prepara tiha rasik ba Papa nia estadia loron tolu iha ne'ebá. Di'ak, durante vizita pastorál iha ne'e, hanesan amu mensiona katak sei hasoru bispu, padre, madre, iha loron 10 de setembru, iha katedrál. So, ida-ne'e, Papa sei ko'alia asuntu prinsipál saida ba? Di'ak, hanesan baibain Papa hakarak hasoru malu ho ninia bispu, ho ninia relijiozu, relijioza, padre sira, katekista, seminarista sira. La iha tema espesiál ida ne'ebé Papa sei ko'alia, maibé Papa konserteza sei repete fila fali tema jerál ne'ebé fó sai tiha ona, ne'ebé dehan atu imi-nia fiar bele sai imi-nia kultura. Konserteza mós sei iha padre ida rua, madre balu sei fó testemuña da vida, hanesan Kristu nia eskolante ida iha nia misaun ba Papa, i depois mak ida-ne'e de'it, la iha buat seluk ne'ebé Papa atu hato'o. Durante oras sira iha katedrál? Iha katedrál ne'e oras ida de'it. Oras ida de'it, ya. Di'ak, ita interesante tebes tanba Papa mai sei halo enkontru ho padres, madres. Agora iha Timor-Leste ita adota ona dokumentu fraternidade umana, tanba iha Timor-Leste mós iha relijiaun seluk karik, husi líder relijiaun seluk mós sei envolve iha sorumutu ida-ne'e? Iha katedrál sira la marka prezensa. Maibé maluk sira husi relijiaun seluk ne'e sei marka prezensa ne'e iha Palásiu Prezidente. Iha katedrál lae. Bainhira hasoru malu ho Prezidente. Papa, iha bainhira hasoru malu ho Prezidente Repúblika. Prezidente Repúblika, maluk sira husi relijiaun seluk marka prezensa iha ne'ebá. Oinsá kona-ba Papa halo sorumutu ho reprezentante juventude iha Timor laran tomak? Husi parte igreja ninia preparasaun ba joven sira-ne'e, oinsá eskolla joven ida-idak husi kada parókia? Di'ak, buat ne'ebé prepara ona ne'e mak ne'e, ita sei fó oportunidade ba joven hotu-hotu, husi 3000 ne'e, husi parte igreja nian iha grupu kategorias 17 mak partisipa iha ne'ebá, no seluk ne'e joven grupu em geral, grupu em geral. Ne'e quer dizer, grupu hotu ne'ebé eziste iha Timor ne'e, hetan oportunidade atu bele hasoru malu ho Papa iha CCD iha dia 11 dadeer. Agora, grupu sira-ne'e, komisaun sira konserteza identifika, prepara hotu, depois sira mós sei halo rejistrasaun iha momentu ne'e, i depois sira bele bá tama iha área hasoru malu Papa nian. Iha kala kritéria kada parókia, pelumenus reprezenta joven na'in hira kada parókia? Husi dioseze tolu ne'e. Husi dioseze tolu ne'e la iha seidauk iha kritéria ida dehan tenke ema na'in hira. Maibé fó oportunidade ba grupu kategoria sira parókia nian signifika, kreda nian signifika grupu hotu ne'ebé igreja nian ne'ebé envolve an iha servisu sira uma kreda nian ne'e, ninia reprezentante hotu sei mai atu kompleta númeru 3000 ne'e. 3000 ne'e. Ya. Ninia kritéria 3000 tanba ita haree ba espasu fatin ladún iha. Loos. Tanba ne'e mak 3000 ne'e, 2000 hela iha li'ur, 1000 mak iha laran. 1000 mak iha laran. Tanba kestaun de fatin. Uluk deside atu 1000 de'it, maibé númeru boot liu, joven barak hakarak atu hasoru malu ho Papa, hakarak hetan bensaun husi Papa, entaun ita fó oportunidade. Liu 3000 labele ona fatin, fatin labele duni, fatin labele akumula ema hotu, sin, to'o ne'ebá. So, iha sorumutu ho Papa entre juventude hirak ne'e. Karik iha tema espesiál ruma atu ko'alia ho juventude sira iha biban ida-ne'e, tanba Papa mai dala ida. Sin. Nafatin la tema ne'ebé tema jerál. Konserteza Papa bele ko'alia husi ne'ebá, husi kontestu joven nian. Atu imi-nia fiar, sai imi-nia kultura ne'e, Papa konserteza sei ko'alia ida-ne'e iha kontestu joven sira-nian situasaun. Ko'alia mós kona-ba kultura no identidade, ou? Konserteza, konserteza. Nia sei ko'alia ba ema timoroan, i ko'alia ho ema timoroan nia kultura no tradisaun. Ya. Ne'e buat ne'ebé ha'u hanoin Papa sei ko'alia mak ida-ne'e, la iha buat ida. Mós sei fó oportunidade ba balu karik hakarak halo diálogu, halo diálogu ho Papa, momentu ne'e sei fó oportunidade. Oras hira iha ne'ebá? Iha ne'ebá mós oras hira de'it. Oras hira de'it. Tanba iha ne'ebá, depois husi ne'ebá, Papa liu kedas ona ba aeroportu, depois semo ona ba Singapura. Singapura. Singapura, sin. Ya. So, tuir amu-nia pontu de vista, tanba Papa mai ko'alia kona-ba kultura no identidade, tanba saida maka amu tenke, iha biban ne'e tenke ko'alia asuntu ida-ne'e ho padre sira, ho juventude sira? Buat ne'ebé ha'u hanoin, tema ida-ne'e, depois tema ida-ne'e mós la'ós foin 2024 ne'e mak komisaun sira hili ou prepara. Maibé ne'e dezde kedas ona 2019, 2020, kuandu matebian Dom Basílio sei iha, nia fó ona ida-ne'e. No tema ida-ne'e mós mai kedas ona husi bispu timorense nian vizita ad limina iha Vatikanu. Papa Francisco rasik, kuandu sira na'in-tolu bá hasoru Papa, i Papa hato'o ida-ne'e ba sira ona, atu imi-nia fiar sai imi-nia kultura. Ya. Agora, iha momentu ida-ne'e, tema ida-ne'e foti fila fali, atu fó hanoin katak fiar katólika ne'ebé ema timoroan sira iha ne'e, la'ós ona fiar ida ne'ebé mai husi li'ur. La'ós ona fiar ne'ebé mai husi Portugal, tanba uluk portugés sira mak lori, lae ona. Maibé fiar ida-ne'e sai ona ema Timor nian, no ema Timor nia kultura rasik, kultura rasik. Ne'ebé ho fiar ida-ne'e, ema bele ona hatama ema nia tradisaun balu ne'ebé uma-kreda konkorda ne'e, iha liturjia balu ne'ebé presiza. Ezemplu de'it, Tetun ne'e, língua Tetun ne'e ema Timor nian. Mas Tetun ne'e uza iha uma-kreda, lori, hakerek iha Bíblia, lori Tetun ne'e halo, ya, tau ba Tetun, tau ba Bíblia, tau ba Bíblia, i ema bele lee Bíblia ne'e iha Tetun. Ou iha orasaun sira barak ne'ebé uma-kreda nian iha Timor ne'e uza Tetun. Uza Tetun. Husi asuntu ne'ebé amu ko'alia kona-ba kultura, fiar nu'udar kultura ida, liga ba juventude nia moris iha Timor-Leste, amu-nia haree oinsá juventude agora nia fiar ba, liga ba kultura? Ya. Fiar ne'e buat ida ne'ebé difisil ita atu diskute, ou no fiar buat ida ne'ebé susar ita atu sukat husi aparénsia. Maibé, konserteza, husi fiar nia hanorin ne'e sei hatudu sai iha hahalok, ne'e importante. Agora, oinsá foin-sa'e sira bele halo fiar ne'e sai kultura rasik, ida-ne'e mak prosesu ne'ebé ita tenke halo, no ita tenke to'o iha tempu balu. Iha momentu ida-ne'e karik ita difisil, maibé iha tempu balu, iha tempu oin mai, com certeza, liafuan ne'ebé ohin ita dehan iha 2024 ne'e bele konkreta iha futuru mai. Di'ak, Amu, hanesan ohin hahú, Amu mensiona katak preparasaun, iha preparasaun buat rua, preparasaun materiál no preparasaun espirituál nian. So, hanesan Amu mensiona katak iha loron 10 fulan Setembru, hafoin enkontru iha katedrál ho bispu, padre sira hotu. Iha lorokraik, iha tuku 4 lorokraik, misa solene ida iha Tasi Tolu. So, oinsá preparasaun ba misa ne'e rasik? Di'ak, misa iha Tasi Tolu ne'e, partisipantes kuaze timoroan tomak. I tanba ne'e mak governu ho igreja halo programa ida atu oinsá sarani hotu ne'ebé iha Timor ne'e hakarak atu partisipa iha misa iha Tasi Tolu ne'e tenke tun mai. Agora, oinsá mobiliza no organiza ida-ne'e ne'e, primeiru, komisaun iha munisípiu sira. Iha munisípiu sira. Tanba iha Tasi Tolu mós ita sei fahe setores hotu, i kada munisípiu iha ninia setores rasik. Agora, sé mak organiza sarani sira iha munisípiu, mak primeiru, PAM, xefe de postu sira, komandante polísia munisípiu, postu administrativu, amu pároku sira, polísia, saúde sira, sira-ne'e mak hola parte iha parte ida atu lori sarani sira tun mai iha Dili. I sira mak organiza. Duni, ita hotu sei mai. Mós iha ne'ebá la'ós de'it ona mós mak timoroan sira. Maluk sira husi NTT karik ne'ebé oras ne'e sira mós husu hela atu tama, sira mós sei hetan fatin iha ne'ebá. Ita kalkula de'it kala ema bele 500 to'o 600 hanesan ne'e bele selebra misa hamutuk ho Papa iha Tasi Tolu. 500 ou rihun? 500, 500. Ya. Interesante, oinsá mobilizasaun husi sarani sira husi dioseze tolu ne'e. Sira-nia bainhira mai, iha loron tolu ne'e, movimentu transporte ladún la'o. Oinsá sira-nia akomodasaun ba kada husi dioseze rua ne'e, dioseze Dili iha la ne'e, dioseze rua ne'e. Fasilita fatin ba sira? Dioseze tolu ne'e hotu, governu hatudu ona fatin ba sarani sira ne'ebé mai husi munisípiu, husi dioseze Baucau sei estadia iha Hera, husi Oekusi, husi dioseze Maliana nian, sei estadia iha Tibar no parte Ulmera nian, Ulmera nian. Agora, sarani sira husi dioseze Dili nian, ne'ebé hanesan husi Same, husi Ainaro, husi Aileu, sira-ne'e hotu sei mai iha, hela iha área Beduku nian. Ne'ebé mós governu sei prepara hotu fatin ne'e ba sira. Ya. Fatin hirak ne'e agora preparadu? Fatin hirak ne'e tama hotu ona iha planu no governu sei hadi'a, sei prepara, liuliu monta tenda, halo tetuk fatin sira-ne'e, hamoos fatin sira-ne'e hotu, iha fulan Jullu nia laran ne'e, to'o Agostu, tenke prontu. Tenke prontu. Iha ka lae kritéria ruma husi kada dioseze? Baucau, ezemplu, Baucau akumula Baucau, Lospalos, Viqueque, sira mai. Iha kritéria ruma para atu, pelumenus dioseze ne'e ema hira mak mai, kada dioseze? Ita la limita ema, ita la limita ema. Maibé, ema hotu ne'ebé hakarak mai tenke bá rejistu iha parókia ida-idak nian, parókia ida-idak nian, i nune'e naran sira-ne'e bá fó to'o iha, bá iha munisípiu, i husi munisípiu aprezenta mai iha Komisaun Nasionál preparasaun nian, i depois Komisaun Nasionál nian mak foin haree fali, aloka fali iha setores sira iha Tasi Tolu, iha Tasi Tolu. Agora, iha munisípiu Dili mak mós hanesan hotu, sira-ne'e la hela iha fatin konsentradu nian, sira sei hela iha sira-nia uma, parókia sira Dili laran ne'e, hahú husi Hera to'o iha Comoro, hahú husi Metinaro to'o iha Comoro ne'e, parókia sira-ne'e ida-idak hela nafatin. Ataúro tama Dili, maibé nia mós mai antes ne'e. Sira-ne'e mak sai husi nia uma dadeer-saan ba iha Tasi Tolu atu bele partisipa iha misa ne'e. Tanba ita tenke bá antes. Tanba antes de misa, antes de Papa to'o iha Tasi Tolu, buat hotu tenke hakmatek ona iha Tasi Tolu. Ema la la'o bá mai tan, dalan hakmatek ona, i ema hotu hakmatek mak Papa foin bele tama misa. Tuir planu, oras ida antes, odamatan tama ba iha Tasi Tolu. Tasi Tolu nian, taka ona ba públiku ne'e para ema hotu iha laran, konsentra ema nia an, prepara ema nia an, atu simu Papa, no misa hamutuk ho Papa iha Tasi Tolu. Sarani sira husi dioseze Baucau, Maliana mai, sira mai iha dia 9 ou dia 10 ne'e mai para? Ha'u hanoin sira mai iha dia 9. Sira labele mai dia 10 tanba dia 10 mai la biban. Tanba ita iha oras 7 ka 8 atu organiza malu, tama Tasi Tolu, tama fatin misa. Agora, maluk sira husi dioseze tolu ne'e ha'u hanoin ladún susar atu tama tanba sira prontu, númeru kompletu, ema lori sira. Katak komisaun husi munisípiu sira-ne'e organiza tula iha kareta lori tama. Iha ba iha odamatan atu ba Tasi Tolu, atu ba fatin misa. Agora, ita-nia todan uitoan mak maluk sira iha Dili laran. Iha parókia sira iha Dili laran. Hahú husi Metinaro to'o Comoro. Tanba sá, tanba sira-ne'e ida-idak la'o sira-nian ba iha Tasi Tolu. Ou iha parókia balu dehan ona, dehan sira sei halibur malu iha sira-nia parókia, depois mak sira la'o hamutuk, la'o. Marsa de'it ba. Marsa de'it mak sira ba Tasi Tolu. Ne'e signifika ita presiza tempu. Tanba ne'e mak loron ne'e buat loron hanesan peregrinasaun ida, loron kapás, peregrinasaun espirituál nian ida, i di'ak mós kuandu ema rame-rame la'o hanesan ne'e, ema bele lori ema nia bukae kedas, ba meiudia nian, bele mós ba kalan nian, tanba misa sei tama tuku 4 duni, konserteza tuku 6, tuku 7 mak foin remata. Agora, hotu momentu ne'e, ita la sai arbiru, ema tenke iha regra. Iha regra, seguransa tenke organiza nafatin ita atu sai husi portaun sira ne'ebé prepara tiha ona. Tanba se la hanesan ne'e depois ita sena malu. Maibé, konserteza, Amu Papa sai tiha husi fatin ne'ebá, bainaka sira sai tiha hotu, mak foin sarani sira sai husi fatin ne'e. Entaun, buat ne'ebé ha'u hanoin sarani sira tenke prepara an ba loron ne'e mak meiudia no kalan. Lalika lori de'it hahán ba meiudia nian, depois ita sai tarde iha ne'ebá, ita hamlaha iha dalan. Ne'ebé kapás tanba ita bá hamutuk, no halo peregrinasaun espirituál ida, em massal, ne'e buat ne'ebé di'ak, maibé sira mós tenke prepara kondisaun ne'e. Agora, sira ne'ebé fraku, di'ak liu la bá iha Tasi Tolu. Sira haree de'it televizaun, ou iha posibilidade mós, sira bele hamriik iha dalan sira ne'ebé Papa sei liu. Tun husi aeroportu, depois Papa sei bá Palásiu Prezidente, depois Papa sei bá iha Katedrál, Papa sei bá SCD, fatin sira ne'ebé Papa sei liu ne'e, sira bele hamriik iha ne'ebá. Sira bele hamriik iha ne'ebá. Komisaun la prepara hahán ruma iha Tasi Tolu para atu fasilita, eh? Ida-ne'e seidauk iha desizaun finál, tanba kestaun dapur ida-ne'e ita atu halo halo nu'usá, ita atu halo halo nu'usá ida-ne'e, tanba ita halo dapur ba ema 500.000, 600.000 ne'e, buat ida ne'ebé barak. I tanba ne'e mak ha'u hanoin di'ak duké hein dapur jerál, di'ak liu sarani ida-idak lori ninia bukae rasik. Labele kaer de'it tersu, tersu importante, maibé mós tenke lori bukae-oan ruma atu bele kalsu estómagu iha oras sira-nia laran. Tanba bele dehan oras 10, 12, bele liu. Tanba se sai dadeer to'o iha Tasi Tolu, tenke hein. Hein, misa hamutuk, depois misa hotu, sira sai hotu, mak foin sarani sira sai. Entaun, ne'e presiza. Tanba ne'e, lori kedas bukae-oan ruma, i bele karik mós iha tempu ne'ebá sasán iha loja la to'o karik, balu prepara ona ba para bele rai ona iha uma ou ema sira be fa'an sasán sira-ne'e, se sasán sira-ne'e hotu ona bele sosa fila fali hatama antes molok sasán ne'e hotu mak ita la to'o, susar. Ida-ne'e ita ko'alia iha Tasi Tolu. So, amu ohin dehan sarani sira husi dioseze rua ne'e mai iha dia 9. Iha kestaun ida. Oinsá preparasaun hahán ba fatin tolu ne'ebé ami mensiona ne'e. Ida Hera, iha Beduku, iha Tibar. Preparasaun hahán ba sarani sira-ne'e oinsá iha dia 9 to'o dia 10. Iha ne'e, iha buat di'ak ida, governu nia atensaun boot loos ba povu sira. Sira prepara orsamentu, aloka ba munisípiu hotu, buat ne'ebé ha'u haree ladún boot, maibé natoon tuir sasukat ita Timor nian forsa, natoon ba povu sira ka sarani sira ne'ebé husi munisípiu ne'e atu han iha sira-nia viajen mai Dili, hela iha Dili, no fila fali. No fila fali. Ne'e buat ne'ebé governu prepara ba povu, ba sarani sira ne'ebé husi dioseze rua, no husi dioseze Dili nian, ohin ha'u dehan tiha ona parte sul sira-ne'e, atu mai tama iha Dili. So, ohin amu ko'alia mós kona-ba iha sarani balun husi ita-nia viziñu, husi Indonézia, NTT, karik mós husi Austrália, karik sira mai. Austrália, timoroan sira la. Austrália, timoroan sira, ema Austrália, malae mutin sira mós, balu komesa ona buka fatin, grupu ki'ikoan sira organiza malu, ema na'in 40, ema na'in 50, la'o hamutuk sira komesa buka fatin atu mai iha loron ne'e. Atu mai loron ne'e. Ne'ebé la'ós husi NTT, sira husi Austrália, hanesan iha Darwin, iha Adelaide, Brisbane, sira komesa ona kontaktu komisaun atu hetan fatin. Sarani sira husi NTT, oinsá akomodasaun ba sira, sira hela iha? Sarani sira husi NTT, sira-nia fatin fó iha Tasi Tolu, iha uma COVID nian. Se númeru boot liu, governu sei prepara fali fatin iha Pelikan nia fatin, atu sira bele hela iha ne'ebá, tuir buat ne'ebé planu ne'e, sira mai loron ida de'it, depois sira fila. Sira fila. Maibé depende situasaun, depende situasaun. Sira bele to'o loron ne'e, sira to'o kedas ka lae. Se sira difisil, entaun, ya, ne'e sira governu mak tetu tanba ida-ne'e ne'e buat ida ne'ebé asuntu, ya, igreja sin, maibé iha mós asuntu nasaun nian ne'e, polítika nian ne'e, ne'e sira be kompetente ne'e mak tenke rezolve ida-ne'e, tenke rezolve. Husi NTT, além de husi sarani, karik iha mós Igreja Timor konvida mós bispu, padre sira iha Atambua, NTT, Kupang, para atu mai partisipa? Com certeza, bispu sira. Primeiru, bispu sira iha ninia, sira-nia vida ne'e, sira iha kolegialidade do bispos. Entaun, Papa, além de nu'udar xefe ulun boot kreda nian, nia mós hanesan bispu ida iha Roma. Entaun, com certeza, se Papa hanesan bispu, ninia kolega bispu sira-ne'e hakarak atu hamutuk iha eventu ida, iha Eukaristia hamutuk ho sarani sira-ne'e. Tanba ne'e, se Papa to'o mai, bispu sira viziñu ne'ebé iha posibilidade atu mai, sira bele mai, sira bele mai tanba sira iha nia kolegialidade ohin ne'e, kolegialidade ne'e, sira hanesan maun-alin, belun iha dalan ida-ne'e, sira bele hamutuk iha momentu sira espesiál hanesan ne'e. To'o oras ne'e, komisaun karik simu ona novidade ruma, katak bispu ne'ebé mai husi NTT, husi bispu ne'ebé-ne'ebé, naran sá-sá atu mai? Oralmente, rua, husi NTT rua fó ona sira-nia hakarak atu mai. Ida mak iha loron ne'e, iha asuntu balu importante iha ninia kreda, nia labele partisipa. Agora, com certeza, kuandu husi, tanba Indonézia mós hetan vizita. Vizita, ezatu. Entaun, sira, se sira di'ak liu hanesan bispu Konferénsia Indonézia nian, sira bá iha Jakarta, maibé sira mós hanesan kolega, hanesan belun, apoiu malu ne'e, sira bele mai iha ne'e, mai iha Dili, mai Dili. Darwin nian, depois sira komisaun sei fó konvite hotu, i depois sei konvida sira, i depois sei fó karta konvite ba sira, atu sira bele mós mai iha ne'e. Ida-ne'e ita ko'alia kona-ba envolvimentu sarani, bispu, padre sira iha misa ne'e. Ohin padre mensiona katak iha preparasaun espirituál ne'e. Iha misa signifika katak tenke iha ekipa ida kanta, ekipa ida oinsá ajuda misa, lee leitura, ida-ne'e oinsá? Di'ak, preparasaun liturjia nian ita halo hotu. Ita halo hotu. Husi koru, husi voluntáriu sira, iha voluntáriu sira, husi mestre serimónia sira-nian hotu, ne'e ita prepara hotu ona. Tanba koru ba misa ne'e iha ema 1100, mai husi dioseze tolu, 200 dioseze Baucau, 200 husi dioseze Maliana, no Dili mak tenke iha 607. 607. Ya. Agora, Dili nian ne'ebé partisipa iha koru ne'e, la'ós parókia hotu-hotu iha arkidioseze Dili nia laran ne'e. Ne'e la'ós fó kestaun de transporte, kestaun de distánsia. Distánsia, entaun hili de'it parókia sira iha Dili laran ne'e mak partisipa iha koru ne'e. Tanba ne'e, kada parókia iha Dili hira? Parókia iha Dili ne'e fó ema na'in 70, fó ema na'in 70. Ya. Agora, depois orsida iha mós sarani sira ne'ebé, tanba númeru partisipantes iha misa ne'e boot, entaun amu lulik ho madre sira-ne'e mesak la to'o atu fahe komuñaun. Sei husu tan sarani sira atu sai ministru estraordináriu iha momentu ne'ebá, iha loron ne'ebá, atu apoiu fahe komuñaun ba númeru partisipantes ne'ebé boot iha momentu ne'ebá. Tanba pelumenus ema na'in hira? Pelumenus iha ema 3000 ne'ebé presiza atu apoiu padre, madre sira fahe komuñaun iha momentu ne'ebá. Tanba ita-nia oras misa ne'e mós limitadu. Oras ida ho balu de'it. I tempu atu simu fahe komuñaun ne'e mós minutu 5 de'it. Agora, minutu 5, kada ema ida bele fó komuñaun ba ema 125 to'o 150 de'it. La liu, tanba ne'e mak ita kalkula hotu ona, ita prepara ema sira-ne'e. Agora, maluk sira-ne'e mós, sira-nia vestuáriu mós ita prepara hotu. Prepara hotu. Ne'e duni, totál ema ne'ebé sei fahe komuñaun iha misa loron ne'e ne'e, iha hamutuk 4000. 4000. Leigu sira 3000 i 1000 padre, madre sira. Agora, leigu sira-ne'e mai husi ne'ebé, leigu sira-ne'e mai husi parókia sira ne'ebé iha territóriu laran. Kada parókia fó sira-nia ema 40. Kada parókia. Parókia. Ne'e duni sarani sira ne'ebé parókia, padre pároku sira hili ona, sira mak sei tuir formasaun, tuir treinamentu hotu, depois mak sira Sira presiza tuir formasaun, sira presiza tuir formasaun. Sira presiza tuir formasaun, tanba baibain iha uma kreda mós, sé mak atu sai ministru estraordináriu, tenke liuhusi preparasaun ida ne'ebé di'ak. Liuliu iha edukasaun ida ba ida-ne'e. Edukasaun espirituál. Sin. Ya. Ohin amu dehan, husi ministru estraordináriu 3000 ne'e, igreja mós prepara sira-nia vestuáriu, hanesan túnika. Sin. Pelumenus prepara hira ba hira, ba ema hira? Túnika ne'ebé prepara ne'e ba ema 3000 ne'e. Agora, halo ne'e iha ne'ebé, halo iha Timor laran. Halo iha suku iha Timor laran. Sé mak suku, konventu sira iha Dili laran ne'e, mak suku. Mós konventu ida iha Oekusi apoiu mós suku ida-ne'e. Sira kuaze suku 1000. Suku 1000 iha Oekusi. Ya. Ida-ne'e kona-ba vestuáriu oinsá, kona-ba igreja nia preparasaun ba ministru estraordináriu 4000 ne'e. Ya. Kona-ba broxura, kalis, ya, sin, sin, sin. Sibóriu. Sibóriu. Loos. Tanba iha ema 4000, sibóriu mós tenke 4000. Agora. Entaun, sibóriu sira-ne'e ita halo hela ona iha Indonézia, i hahú fulan Juñu ne'e komesa tama ona 1000, Jullu tama 1000, i depois iha Agostu nia laran ne'e sei mai tan 1000, i 2000 tan, depois kompleta 4000 ne'e ba misa Tasi Tolu. Depois iha Tasi Tolu ne'e rasik, ita sei tau kada tenda ida hanesan kapeliña oan ida, atu tau santísimu sira-ne'e iha ne'ebá. Agora, santísimu sira ne'ebé orsida sarani sira simu ne'e mós, la'ós benze iha momentu misa ne'e. Santísimu sira-ne'e prepara tiha ona antes de misa. I duni iha momentu ne'ebá, kapeliña sira ne'ebé hamriik ne'e, ne'e iha hotu ona santísimu. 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 Jesus nia isin, futar isin iha ne'ebá ona, i ema sira ne'ebé hein iha ne'ebá, com certeza, seguransa sira, i liuliu seguransa sira uma kreda nian, hanesan THS, THM, no eskuteiru, akólitu sira. Akólitu mós, sira ne'ebé, ministru estraordináriu sira ne'ebé atu fahe komuñaun ne'e, ida-idak iha nia fatin hotu, iha setores hotu. Sira la hamriik iha fatin ida hamutuk, mak depois orsida atu fahe komuñaun, mak foin fahe malu, lae. Koloka ona fatin, pois. Koloka ona iha fatin, hamriik ona iha fatin, momentu to'o atu komunga ona, atu fahe komuñaun, sira hamriik fahe kedas iha fatin ne'e kedas. La la'o bá mai tan. Husi ministru estraordináriu 4000, pelumenus presiza akólitus hira para akompaña sira para atu fahe komuñaun, iha biban fahe komuñaun. Com certeza. Tanba esperiénsia presiza akólitus barak. Com certeza, momentu ne'e atu kaer patena, atu kaer patena, hirak ne'e hotu akólitu sira iha Timor laran ne'e sira bele fó sira-nia an ba iha ne'ebá tanba númeru akólitus ne'e natoon. Númeru akólitus natoon tanba dala ruma iha parókia balu ninia membru akólitus ne'e to'o 1000 ona. To'o momentu to'o 1000 ona. Signifika parókia Timor laran iha parókia 70 resin ne'e sira natoon ba ida-ne'e. Sira, akólitu sira iha ona vestuáriu rasik husi parókia. Sira iha vestuáriu rasik ne'ebé ita la presiza ida-ne'e prepara ba sira. Ida-ne'e ita ko'alia kona-ba oinsá fahe komuñaun iha misa solene ne'e. Oinsá kona-ba, karik komisaun organizadora indika ona ema, sé mak loos, sé loos mak sei lee leitura, sé loos mak sei kanta aklamasaun, lee hirak ne'e hotu iha liturjia ne'e, Almo. To'o momentu ida-ne'e, ita seidauk define loloos sé mak sei lee, maibé komisaun sei hatudu sé mak sei lee, no sé mak sei kanta salmu iha momentu ne'ebá. Salmista com certeza mai husi koru. Agora, sé mak hili salmista iha koru ne'e, com certeza maestru sira ne'ebé sei dirije koru iha momentu ne'ebá. Iha momentu ne'e. Preparasaun, padre ohin temi kona-ba koru. Preparasaun ba membru koru, ohin ninia totál, padre mensiona. Preparasaun ba sira ensaiu ne'e oinsá? Tanba agora hela fulan rua para atu ba Setembru. Loos. Múzika sira ne'ebé komisaun hili ne'e mós la'ós múzika foun. Ida ka rua de'it mak foun. Restu ne'e múzika baibain, ne'ebé ema sarani hotu hatene, no Primeiru-Ministru rasik hakarak husu atu múzika baibain, ne'e para sarani hotu bele kanta. Bele kanta tuir. Bele kanta tuir. Entaun, oras ne'e daudaun, testu sira fahe hotu ona ba parókia sira iha Dili laran, no parókia sira iha dioseze rua seluk, atu prepara sira-nia an, treinu iha sira-nia parókia rasik. I depois iha fulan Juñu, fulan Jullu, dia 24, sira sei mai treinu hamutuk, treinamentu hamutuk ne'e dala rua, iha Jullu no Agostu. Ne'e sei halo iha treinamentu ne'e, gladi ne'e sei halo iha ne'ebé, sei halo iha Salaun Dom Bosco, ou iha mós GMT. GMT. Fatin rua ne'e. Jináziu Dili. Sin, Jináziu Dili. Fatin ne'e sai ne'ebé sira indika atu halo treinamentu hamutuk. Ohin ha'u temi katak husi koru ne'e sei dirije husi maestro na'in-tolu. Amu bele mensiona maestro na'in-tolu, maestro múzika timoroan, ou? Sira-ne'e mesak timoroan hotu. Sira mak Padre Joel Casimiro OFM, Padre Adérito SDB, Padre Hélio Nunes, diosezanu ida, no frater diosezanu ida husi Maliana. Padre Adérito, Salesianu. Nia sei Salesianu, nia sei prepara koru iha Dioseze Baucau, Padre Joel no Padre Hélio prepara iha Dili. Iha preparasaun ne'e amu, múzika hirak ne'ebé ohin amu temi múzika liturjia hirak ne'e. Amu sira deside rasik iha ne'e para atu kanta ka tenke haruka ba Vatikanu para halo aprovasaun, depois mak ita kanta? Di'ak, buat hotu ne'ebé mak ita atu halo, tantu múzika, liturjia Eukaristia nian, hirak ne'e hotu ninia testu hotu tenke hetan aprovasaun husi Roma. Jadi, ita prepara hotu iha ne'e, ita haruka hotu ba Roma, i depois Roma aprova, mak foin ita bele uza iha momentu ne'ebá. Iha momentu ne'ebá. Ne'e duni, ita la hili de'it hanesan ne'e, depois ita lori ba kanta ne'ebá, lae. Buat hotu tenke hetan aprovasaun husi Vatikanu. Vatikanu hotu. Ne'e duni, ninia ritmu hotu, ninia tonelada sira-ne'e hotu, tenke bá hotu iha ne'ebá. Hetan aprovasaun, sin, depois hetan aprovasaun, mak foin bele kanta. Ne'e duni, hahú husi vestuáriu sira, amu lulik sira-nian, ohin túnika sira-ne'e hotu tenke hetan aprovasaun. Mak foin bele. Amu lulik sira-nia kazula sira de'it mós, ita halo hotu, depois haruka sampel ba hotu Roma, aprova mak foin bele halo ba amu lulik sira. Ya. Di'ak, amu ohin dehan iha maestro na'in-tolu ne'e sei dirije koru iha momentu misa solene ne'e. Na'in-tolu kedas, entaun oinsá atu dirije koru hirak ne'e iha misa nia laran? Sin, com certeza sira na'in-tolu ne'e la hamriik hamutuk kedas, na'in-haat, sira na'in-haat la hamriik hamutuk. Maibé iha orkestra, iha sira ne'ebé kanta, i presiza akompaña, maestro sira-ne'e presiza akompaña atu sira tama mós la sala. Ou ne'e iha parte balu ke depois dirijente ne'e sira bele troka malu, múzika ne'e ema ida, múzika tuir fali seluk ne'e ema ida. Bele halo hanesan ne'e. Ya. Husi múzika liturjia hirak ne'e envolve orkestra ne'ebé amu, pelumenus bele. To'o agora sira husi parte múzika nian sira aprezenta sé, maibé sira hili ona joven sira ne'ebé sira hatene, sira koñese, tanba orkestra sira iha múzika kreda nian ne'e ita seidauk barak. Ha'u hanoin ba ha'u pesoál, ida-ne'e primeira vez kuandu ema númeru boot iha koru ida hanesan ne'e. Ha'u foin haree. Iha rai seluk, haree iha YouTube sira-ne'e, ne'e baibain ha'u haree. Timor foin akontese. Timor foin akontese. No ha'u foin haree dala ida iha Austrália, iha World Youth Day iha Austrália, ha'u foin haree iha ne'ebá, númeru boot, maibé ha'u la hatene sé mak. So, misa iha Tasitolu, ita agora ita konstrui hela altár ida iha ne'ebá. So, iha atu misa, iha, pelumenus iha altár, pelumenus iha dekorasaun. Ida-ne'e, Komisaun Jerál fó fiar ba sé para atu halo dekorasaun iha ba misa ne'e. Tanba presiza dekorasaun. Com certeza, hanesan baibain, tradisaun kreda nian altár, ita la'ós de'it ne'e nahe hena de'it, maibé mós ita enfeita, tau ai-funan, ya, bele dehan ornamentu altár nian ne'e iha. Agora, ornamentu sira-ne'e hotu, halo hotu planu hotu, depois haruka hotu ba Roma. Roma aprova, foin ita halo ornamentu ne'e iha. Iha ona konseitu. Iha konseitu ne'e ita halo hotu, haruka ba hotu, depois agora sé mak toma konta iha ne'e, ne'e iha Tasitolu ne'e, komisaun fó ba madre sira husi Kongregasaun Salesiana. Sira mak iha ne'ebá. FMA, no fatin tolu ne'ebé sei iha dekorasaun ne'e mak Tasitolu, Katedrál no CCD. Ne'e duni. Katedrál sé mak toma konta, CCD? Katedrál, ohin iha Tasitolu ne'e madre sira husi Salesiana. Salesiana, FMA, Iha katedrál ne'e madre sira husi Carlos Borromeus, CB, no iha CCD ne'e madre Kanosiana sira mak responsabiliza ba ornamentu. Depois, iha dekorasaun ne'e, oinsá ho liga ho biban ne'e, iha jornalista barak mós mai. Karik, hanesan ita hatene, jornalista ne'ebé akompaña Papa husi Roma mai iha ne'e, pelumenus na'in hira mak atu mai. Tuir, no kardeál sira. Tuir planu ne'ebé sira fó ne'e, sei iha ema 85 jornalista ne'ebé mai iha, sai hanesan komitiva Papa nian husi Vatikanu mai Timor. Mai Timor. Sira ne'e hotu, sira-nia fatin estadia nian loron rua ka loron tolu ne'e prepara hotu ona, no mós fatin sira iha misa nian sira ne'e hotu identifika ona, prepara hotu fatin ba sira. I tantu iha Tasi Tolu, iha katedrál, no mós iha CCD, sira-nia fatin identifika hotu ona. Ida-ne'e ita prepara kedas hamutuk ho delegasaun sira husi Vatikanu, dezde fulan Janeiru sira mai, no mós iha fulan Marsu foin daudauk sira mai ne'e, fulan Juñu foin daudauk. Etapa inísiu, iha inísiu de Juñu sira mai ne'e, ita identifika no prepara hotu ona. Ya. Jornalista sira ne'ebé mai hamutuk ne'e sira, pelumenus sira hela iha ne'ebé, kardeál sira ne'e hela, kardinál sira? Buat ne'ebé, desizaun, orsida sei desizaun finál, maibé buat ne'ebé hatudu, haree hela ona ne'e mak iha hotel sira uluk, iha Plaza, mas depois Plaza ne'e labele, depois muda fali ba Hilton, ho Hotel Timor. Hotel Timor. Hotel Timor ne'e fatin ne'ebé bainaka sira-ne'e sei hela, bainaka sira-ne'e sei hela. Agora, sé-sé mak atu hela ne'e, depois orsida sira deside. Media center, husi ba jornalista, karik? Media center, com certeza, iha hotel sira ne'ebé sira hela ba. Sira hela ba, sira hela ba. Agora, iha ne'ebá mós sei hasa'e kapasidade internet sira, eletrisidade sira. Ita reza atu eletrisidade la mate iha momentu ne'ebá. Ya, tanba ne'e jornalista 85 signifika mundu Inklui tomak. Timor-Leste, jornalista timoroan, Timor-Leste na'in-tolu? Timor-Leste na'in-tolu, ne'e depois orsida sira mak hili, sé-sé mak atu bá. Ha'u hanoin iha komisaun sira parte jornalizmu nian ne'e, sira iha hotu ona naran iha sira-nia bolsu, hein de'it to'o loron ida sira hatete sai katak sira mak ne'e. So, iha misa iha Tasi Tolu ne'e, misa solene, misa ne'ebé boot, jornalista husi na'in 85, inklui jornalista sira iha Timor mós sei barak iha ne'ebá. Iha kobertura ne'e, komisaun karik iha buat ruma ne'ebé proibe para labele halo iha biban ne'ebá, misa ne'ebá. Proibidu para labele. Com certeza, com certeza. Ema sira ne'ebé 80 ne'ebé mai ne'e mós, kala na'in ida ka rua de'it mak foti figura, i restu ne'e fahe de'it husi sira na'in rua ka tolu. Agora, husi ita-nia Timor sira, mós hanesan de'it iha ida ka rua ne'ebé komisaun hatudu ne'e, mós hetan ona konkordasaun husi delegasaun Vatikanu nian ne'e, sira mak bá besik iha ne'ebá, mas la'ós sira mak foti, sira simu tutan, sira simu tutan. Agora, restu kámera sira ne'e pasti la besik tanba distánsia dook la halimar no organiza, seguransa organiza di'ak hotu kedas, ida-idak iha ne'e fatin. Tanba ne'e, naran jornalista ida atu bá besik difisil. Difisil. Karik komisaun bandu ka luli buat ruma para atu labele halo kobertura iha ne'ebá, por ezemplu, drone, por ezemplu? Com certeza, drone pasti, pasti difisil. Luli bandu para labele. Komisaun husi igreja nian la iha buat ida atu bandu ida-ne'e, maibé parte seguransa nasionál, com certeza. Tanba ne'e la'ós eventu ida baibain ka lae. Tanba ne'e eventu mundiál ida ne'ebé, ya, Papa hanesan figura mundiál ida, entaun nia seguransa mós, com certeza, tama iha ema nia perhitungan, ema nia perhitungan. Tanba ne'e, com certeza, se iha drone balu atu semo ne'e, tenke hetan lisensa. Se la hetan lisensa, com certeza labele semo. Lalika. Ha'u hanoin labele semo, la lalika, mas labele. Sin, sin. Ne'e iha Tasi Tolu, so, iha loron tolu, husi dia 9 to'o dia 11 ne'e, movimentu iha Dili, kareta ladún la'o, oinsá ba jornalista hirak ne'ebé jornalista ita-nia lokál sira, hakarak halo kobertura ba fatin CCD, iha katedrál, depois ba Tasi Tolu, sira bele iha movimentasaun bá mai ka lae? Sira bele, sira bele. Jornalista tanba sira. Jornalista sira bele bá mai nafatin, bele bá mai nafatin. Hanesan sira husi Vatikanu nian, sira-ne'e iha bis ne'ebé komisaun prepara hotu ona ba sira. Ne'ebé tim sira husi Vatikanu nian mai ne'e hotu-hotu iha transporte, no ita haka'as an atu transporte ne'e la barak liu, la barak liu. Governu prepara bis ba ida-ne'e hotu kedas. Jadi, iha ne'e governu mós, ya, iha nia funsaun, ida-ne'e ba papél boot jornalista tebes. Ekipa husi Vatikanu nian, ida ha'u mensiona, jornalista sira ita iha rai-laran. Sira iha rai-laran. Sira bele movimentu ka lae iha momentu ne'ebá? Sira bele movimentu, tanba sá, com certeza, sira mós sei organiza sira-nia an, prepara sira-nia kareta, atu bele la'o bá mai. Bele la'o bá mai. La iha ema atu bandu sira labele halo kobertura ne'ebé, ya. Karik hetan kartu access pass. Sira mós hetan access pass iha hotu, prepara hotu. Jadi, iha kartu access pass ne'e ba jornalista sira, ba komisaun, ba, ya, ema bainaka sira hotu. Ne'ebé ne'e, sira komisaun prepara hotu ona kartaun sira hotu. Ya. Ha'u hanoin tempu ikus, karik buat ruma ne'ebé ita seidauk ko'alia, ami bele pronunsia. Mas ikus liu ami bele fó mensajen ba sarani sira, husi parte igreja nian, durante vizita Papa, halo vizita pastorál iha Timor-Leste. Mensajen. Di'ak, ha'u-nia mensajen la'ós buat seluk, atu dehan de'it, tanba ne'e vizita Papa, no ita hotu iha dezeju boot hakarak hasoru malu ho Papa, i tanba ne'e ita apreende atu organiza ita-nia an iha eventu sira ne'ebé importante sira, liuliu iha Papa mai ne'e. Katak ita, ya, difisil atu halo selfie, maibé ita mós haka'as an atu fó posibilidade di'ak atu Papa nia la'o bá mai iha Dili laran, no mós iha Tasi Tolu ne'e bele la'o di'ak, liuliu la'o di'ak tanba iha fatin balu, iha nasaun balu, iha mundu ne'e, ne'ebé Papa vizita, i depois sarani sira la dixiplina, impaktu ne'e la'ós ba Papa, impaktu ne'e ba sarani sira. Sarani sira depois dudu malu, sama malu, i até balu mate. Ne'e esperiénsia husi seguransa sira husi Vatikanu nian ne'e hato'o kedas ba ami. Tanba ne'e organiza didi'ak imi-nia sarani sira iha fatin misa. Barrikada ne'ebé imi tau ona, husu atu sira tenke respeitu, nune'e ema labele sama malu, iha momentu Papa atu liu iha sira-nia leet fó bensa ba sira. Tanba dala ruma volunteer sira, ou sarani sira hakarak atu kaer liman ho Papa, obriga an, dudu barrikada sira-ne'e hotu, depois ikus mai ema sama malu. Tanba ne'e mak ha'u husu atu iha momentu sira ita misa iha Tasi Tolu, ema hotu-hotu apreende, dixiplina, rona komisaun organizadór sira-nia orientasaun, atu buat hotu la'o di'ak, to'o Papa nia vizita ne'e hotu ho di'ak, ita mós hetan bensaun ho grasa ho di'ak. Obrigadu barak ba amu-nia mensajen, katak ita-nia preparasaun ba simu Papa Francisco ninia vizita pastorál iha Timor-Leste durante loron tolu ne'e másimu tebes. No husu ba sarani sira, mai tuir misa karik, mai ho dixiplina, mai ho hakmatek, hodi nune'e Papa nia vizita ne'e bele la'o ho di'ak. Dala ida tan, obrigadu barak ba amu Padre Guilhermino, ba prezensa estúdiu Ajénsia Tatoli. Di'ak, haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora. Programa entrevista eskluziva edisaun ohin, ninin ba ne'e no rohan ba ne'e. Ha'u Câncio Ximenes, hamutuk ho ekipa produsaun Ajénsia Tatoli IP, la haluha hato'o obrigadu wa'in i adeus.